pauvres pêcheurs tenus captifs par des, qu'en dira-t-on, frivoles. Tâche d'être bien attentif et bien docile à mes paroles, puisque la seule vérité peut te donner la liberté. Je ne puis ni définir ton nom, respect humain, maudite engeance, au grand favori du démon. Décrier la pénitence au grand ennemi des vertus, dont les plus forts sont abattus. Ô le plus subtil des poisons, pour nous faire avaler des crimes, ô le plus fin des hameçons, pour nous plonger dans les abîmes. Exprimer les mots que fait ce respect pour les hommes, les plus savants, les plus dévots, et presque tous, tant que nous sommes, ressentons la malignité de ce monstre d'iniquité. Ô, quelle injure au Créateur de craindre plus sa créature, respectez moins sa grandeur qu'un ver de terre qui murmure, et de préférer un vrai rire à ce seul et souverain bien. Quel outrage à sa majesté que de lui préférer un son. Quel outrage à sa vérité que de croire ainsi le mensonge, que de se faire un bras de chair d'un homme et d'un maudit en l'air. Quelle injure à sa charité, est-ce là la reconnaissance qu'on devrait rendre à sa bonté pour les biens de sa providence? Et ce mon père est délaissé, cet ami fidèle est chassé. Voilà ce que tu fais, pécheur, lorsque par quelque crainte humaine tu désobéis au Seigneur, que tu ne le sers qu'avec peine, qu'avec partage et lâcheté, sans ferveur et sans fermeté. Je servirai bien Dieu, dis-tu, mais je crains monsieur, madame, j'embrasserai bien la vertu, mais j'appréhende qu'on me blâme. Seigneur, je serai votre âme, malgré votre bras tout puissant. Je crains l'homme qui me menace, malgré votre amour ravissant. Je n'éprouve qu'un cœur de glace, mais je consens à vous servir quand l'homme y voudra consentir. Mondain, voilà de grands mépris d'une majesté souveraine. Voilà pourtant ce que tu dis quand le respect humain t'entraîne à transgresser.
quelque attention à ton malheur, à ta misère. Adieu tant d'exhortations, adieu tant de vérités crues, adieu tant d'inspirations, adieu tant de grâces reçues, adieu tant d'absolutions et de saintes communions, tant de bons mouvements suivis, tant de victoires remportées, de si grands mérites acquis, de si lourdes croix bien portées, pour un petit mot entendu, et pour un rien tout est perdu. On montait à pas de géant, à la vertu la plus sublime, pas déplaire au néant, hélas, on tombe dans le crime, où l'on tombe insensiblement, dans le plus grand relâchement. Souvent, après avoir vécu, très saintement dans la jeunesse, on est par ce piège vaincu, plein de mérite et de vieillesse. La vertu, quoi qu'on la décrive, Dieu plein de libéralité, eût comblé de sa sainteté. Dieu cherche la fidélité, à toute chose il la préfère, il accorde à sa fermeté ce qu'il refuse à l'ordinaire, ce n'est à qui vaincra, dit le Seigneur, à qui me restera fidèle, je communique ma douceur, ma grâce et ma gloire éternelle. Loin de moi tout esprit mondain, que je ne vois qu'avec dédain. Quelle gloire au jugement, au vainqueur du diable et du monde, quand Dieu fera voir clairement que leur victoire est sans seconde, qu'ils ont comme ces bons soldats malgré tout marché sur ses pas. Quel juste plaisir auront-ils de se voir en main la victoire malgré le monde et les périls, malgré tout ce qu'on a pu croire, de voir condamner aux enfers tous les mondains de l'univers, de les entendre soupirer, hélas malheureux que nous sommes, de n'avoir su persévérer, malgré les critiques des hommes, d'avoir suivi vanité sous prétexte de vérité. Nous voyons trop tard aujourd'hui notre prudence criminelle, puisqu'elle ne nous a servi